Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi isumaginnittussat amigaataammata akisussaaffik Naalakkersuisunit tiguneqarallarpoq. Tamanna pillugu innuttaasut ilaat tusarniarpagut. Tassa tiguniarlissi uanga taamanikkut nappalaarnikut isumagisaqanngissaannarama kingulliit isumagineqartarniassapput. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Sisimiuni politiit sapaatip akunnerata naaneranni unnuakkut takussaanerusuuppata innuttaasut toqqissisimanerulissagaluartut Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen isumaqarpoq. Sisimiuni nukappiaqqap 16-inik ukiullip persullagaanerata kingorna illoqarfiup innuttaasui nakuusartarneq akiorniarlugu tallimanngormat ingerlaaqatigiipput. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen tassunga tunngatillugu politiit sapaatip akunnerisa naaneranni takussaanerusinnaannginnersut apeqquserpaa. Innuttaasut akornanni annertuumik oqallisigineqarpoq ammasumik, taamaammat kikkunnit tamanit oqallisigineqarmat isumaqarsimavugut aamma taanna ammasumik pingaaruteqartoq, tassa innuttaasut paasisariaqaraat ingammik sapaatip akunnerisa naanerini unnuakkut sooq politiit angalaarneq ajornersut taanna innuttaasut paasisariaqarmassuk, taamaammat taamaasiorpugut. Unnuami persuttaasoqartillugu politiit unitsitsisussaasut borgmesteri isumaqarpoq. Illoqarfimmi persuttaasoqartarnera toqqissisimasoqannginneralu pillugit siornaak tusagassiuutitigut aamma saqqummiuppaa. Maannalu toqqaannartumik politiinut saaffiginnittumik oqariartuuteqarnermini ikiortiserivai. Isumaqarpunga uani politiillu assortuututut nipeqartinneqarnaveersaartariaqartugut, aamma paaseqqussavara persuttaasoqartarneranut minnerpaamilluunniit politiit pisuutinnginnakkit. Taamatut oqariartuuteqarneq politiinut kissaataasoq taanna oqarpoq. Uani saqqummernitsinnit taamaallaat kissaatigiinnarparput sapaatip akunnerisa naanerini unnuakkut politiit takussaanerulernissaat pissutigalugu isumaqaratta takussaanerulerpata tamanna toqqissisimanermik aammalu immaqa persuttaasarnermik pinaveersaartitseqataasinnaasoq. Persuttaasoqartarnerup akiorniarnerani politiillu suleqatigiinnertik erseqqissaatigaa. Tassa uani erseqqissaatigissavara Sisimiuni politiit pitsaasumik suleqatigivagut aamma tamattaalluta pisut ilungersunartumik isigivagut, tamattalu aamma soqutigisariaqarparput illoqarfitta toqqissisimasuunissaa. Sisimiuni unnuami politiit takussaanerulerpata pissutsinik allannguisinnaasoq Malik Berthelsen isumaqarpoq. Tassami tamatta nalunngilarput persuttaanerit amerlanerpaartaat unnuami pisartuupput, taamaammat politiit immaqa unnuakkut angalaarlutik takussaasaraluarpata immaqa taava imaluunniit persuttaasarnerit immaqa annikinnerusimasinnaassagaluarput. Sisimiuni politiit unnuami nakkutilliisartut politeeqarfilli unnuami sulisoqarneq ajortoq. Politiit pisortaata allakkatigut akissummini nassuiaatigaa pisariaqartilluguli orniguttarnerarlugit. Ataatsimoorluta persuttaasarneq unnuamilu toqqissisimanngittarneq qanoq akiorsinnaanerigut, tamatumanilu politiit qanoq nakkutilliitigisinnaanerannik kommunip isumaa pillugu politiit Sisimiuni aqutsisua uangalu qanimut oqaloqatiginnikkusuppugut. Kisianni kommuni politiillu toqqaannartumik taamaaliortariaqartut tusagassiuutit aqqutiginagit. Angut inuusuttoq 16-inik ukiulik sapaatit akunnerata naanerani sakkortuumik nakuuserfigineqarpoq. Taassuma saassunneqarnermini kingorna annertuumik ajoqusersimanini pissutigalugu Danmarkimi Rigshospitalimut aallarunneqarpoq. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfimmi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu tunngasut kommunip isumagisinnaajunnaarmagit akisussaaffik Naalakkersuisunik tiguneqarallarpoq. Qaqortumi innuttaasut ilaannit aaqqiineq ajoriffissaqartinngilaat ilaasali tamaanga killittoqarnera uggoralugu. Tassa ajornaqaaq taakku atunngikkikku. Kommune Kujallermi inunnik isumaginnittoqarfiup akisussaaffiisa ilaanik Naalakkersuisuniit ikiorneqartussanngornera 83-inik ukiullip Talunnguaq Poulsenip ajorinngilaa. Tassa tiguniarlissi uanga taamanikkut nappalaarnikut isumagisaqanngissaannarama kingulliit isumagineqartarniassapput. Nuukka nukittaatilermi. Ikiortissarsiorlutimmi saaffiginnikkaluartartut tusartuartarpai. Tassa tusaamasarakkit arlallit oqartarami ila saaffiginnikkaluarlutik ikiorneqarsinnaanngitsut ila. Taamaammat tassa iluarissagaluarpara taama ikiorneqartugut. ikiorneqarnissamik pisariaqartitsisunut tamanna aamma iluaqutaassangatippaa. Ajunnginnera ikiorneqannginnerminngaanniit. Taama isillutik pisinnaanngitsut sullinneqalerniassapput. Appaqarsorujuukkaaruvoq. Suliassat kommunip kivissinnaanngippagit Naalakkersuisuniit isumagineqartariaqalernerat naapitatta aamma allap ajoquffissaqartinngilaa. Kommuni arterini soorunami aamma pisussaatitaavoq immaqa tamakkununnga tunnisisinnaaneq. Kisianni aamma isumaqarpunga nukitsinerusariaqartigit kommunimi sulisut. Kommunip pissutaalluni. Kujataani pissutsit ilungersunarsiartornerat Otto Arthusenip malinnaaffigineqarpaa. Ukiuni kingullerni malunnartumik tassa Kujataa unittooqqaavilluni unittooqqavoq. Uagut suligaluarpugut, kisianni sulisartuuvugut ilaa. Kisianni tupinnaqaaq nunatta Kujataa manna suna tamarmi niparunnikuuvoq. Kommunip tassunga killinnera naapitatta ilaasa eqqarsarnartoqartippaat. Tassani killissimagutta taava eqqarsarnarpoq imaluunniit imatut apererusunnarpoq. Sooruna tassani killittugut? Suunuku iluarsisassaasimasut imaluunniit suunuku inuiaqatigiinni eqqartugassarisimagigut? Uggorerujussuarpara Kommune Kujalleq tassani killissimammat, pissutigalugu pisariaqarsorigakku inunnik sullissineq iluamik ingerlasariaqaraluarami. Naammanniarlu. Kommunip inunnik sullissisussaaleqinera pillugu Kalunnguaq Poulsenip aamma eqqarsarnartoqartippaa. Aamma sulisissaq ajornarnermi palinnermi maani. Suna patsisaanerpoq. Inuit eqqiasut immaqa amerlanermik. Apersukkattali tamarmik Kommune Kujallermi meeqqat inuusuttuaqqat innarluuteqartullu Naalakkersuisuniit ikiorneqalernerat iluaqutaassasoq neriuutigaat. Neriuppunga iluaqutaajumaartoq. Tamakkununnga pisinnaanngitsunik ingammik. Neriuppunga iluaqutaassasoq. Tassa aamma neriuppunga silatsuaqqitigissagaanni. Taamaalillutik qanoq oqassuunga. Ilinniarfigalugu ila. Aamma pisariaqarami soorunami ullumimut ilinniarfigigami inuunermi ila. Iluaqutaassangatippoq immaqa ilinniarsimasut atorluarneqarsimasinnaapput. Neriuppunga ikiorneqareernerata kingorna Kommune Kujalleq nammineq ingerlannissaanut nukissaqalissasoq. Kommune Kujallermi meeqqanut inuusuttuaqqanut innarluutilinnullu sullissisinnaasunik amigaateqarneq pissutigalugu suliassarpassuaqarmat borgmesteri Stine Egede septembarimi Naalakkersuisunut ikiorneqarnissamik noqqaassuteqarluni saaffiginnilluni tusagassiorfinnut nalunaarummi allappoq. Eqqagassat amerliartornerannut Eqqagassalerisoq Isaani A/S angummassinnaanngimmat kommunit eqqakkanik ammaannartumik ikuallaanissaat piffissami sivisunerusumi Naalakkersuisunit periarfissiissutigineqarpoq. Kommunit eqqakkanik ammaannartumik ikuallaanissaat aappaagu juulip 31-ata tungaanut periarfissiissutigineqarpoq. Eqqakkat ajornartorsiutaanerat suli annertoorujussuummat immikkut aningaasassanik aningaasaliisoqareeraluartoq Isaani A/S-ip 2024-mi eqqakkanik katersilluni angalanerata ataatsimik ilaneqarnissaanut Naalakkersuisut 3,2 millionit koruuninik tapiissuteqartut tusagassiuutinut nalunaarummi allaqqavoq. Eqqagassalerinermik suliassaqarfinni annertuumik unammilligassaqarnera pissutigalugu eqqakkanullu ikuallaaviit marluk naammassineqarnissaata tungaanut ajornartorsiut isiginngitsuusaaginnarneqarsinnaanngitsoq Kalistat Lundip tusagassiuutinut nalunaarummi erseqqissaatigaa. Ammaannartumik ikuallaasaqallartoqarnissaa periarfissaalissasoq kommuninit kissaatigineqarpoq politikerinillu tamanna akuerineqarluni. Naak kommunit eqqagassanik ikuallaanissaat Naalakkersuisunit akuerineqaraluartoq ikuallaaneq minnerpaaminiitiinnarneqassasoq Kalistat Lund erseqqissaavoq. Ammaannartumik ikuallaasarnerit sapinngisamik pisinnaatillugu pinngitsoortinneqarnissaanik isumaqarnera attatiinnarpara. Ammaannartumik ikuallaasinnaaneq immikkut akuersissut sivisunerpaamik qaammatini pingasuni atuutsinneqartartoq eqqakkat pillugit nalunaarummi piumasaqaataagaluartoq immikkut ittumik akuersissuteqartoqarsinnaasoq Naalakkersuisunit aalajangerneqarpoq. Nunarsuatta ilaanni pisut maannasaassavagut. Tamatumuuna Perumi Aserbajdsjanimilu akerliussutsimik takutitsiffiusut takusaqarfigissavagut. Amerika Kujallermi Perumi illoqarfimmi Limami inuit 100-ilikkaat ippassaq pingasunngornermi naalakkersuisutik akerliussutsimik takutitsiffigaat. Pinerlunnerit annertusiartuinnartut Naalakkersuisunit aaqqinneqarsinnaannginnerat naammagittaallutigaat. Nunat tamalaat aqutsisui aningaasaqarneq pillugu Asia Pacific Economic Cooperation, APEC, pillugu Perumi ulluni makkunani katersuupput. Katersuunnerisa nalaani akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Akerliussutsimik takutitsineq siulliunngitsoq AP allappoq. Nosotros no tenemos en contra, nada en contra. AP-k isorinngilarput. Aningaasaliissutaasut naalagaaffitsinnut iluaqutaasinnaassappata nuannissigaluaqaaq. Kisianni siuariaatsit takusinnaanngilagut, siuariaatsit annikitsuararsuupput innuttaasullu kamaqqaqaat. Nunami allami akerliussutsimik takutitsiffiusumut saaginnariarta. Silap pissusiata allanngoriartornera pillugu Naalagaaffiit Peqatigiit isumaqatigiissutaannik atigillugu Bakumi Aserbajdsjanimiittumi ataatsimeersuarfiusumi aamma akerliussutsimik takutitsiffiuvoq. Taakkuli ataatsimiiffiusup qulaani akerliussutsimik takutitsiffigimmassuk akerliussutsimik takutitsiffigineqartut tamanna arajutsivaat. Ataatsimiinnermi silap pissusia pillugu aningaasalersuinissaq sammineqarpoq. Nunat pisoorsuarnik taaneqartartut silaannarmik mingutsitsinerpaammata aningaasaliinerusariaqartut akerliussutsimik takutitsisut oqariartuutigivaat. Filippinerimiup Marinet Samook nunamini anorersuarujussuarnerani ilaqutariit ajunaarmata nunarsuup avannarpasissuaaneersut akileeqqullugit taanna kaammattuivoq. I just refuse to believe that this is our way of life anymore. I refuse to Taama inuuneqaannarneq akuerinngilara. Anorersuarujussuartoqartillugu aniguiniaannartarneq inuuniapiluinnavittarnerlu akuerinngilara. Paasisavummi ajugaasoq ippassaq toqqarneqarpoq. Inuiaqatigiit ikittut, kinaassuseq ileqqullu nunatta siunissaanut qanoq pingaaruteqarsinnaanerinut paasiniaasimasoq ukioq manna ilisimatusartut unammineranni Regina Møller ajugaavoq. Unnummut isortoq assersuusiullugu tamanna takutinniarpara. Ph.d.-nngorniarlutik ilisimatusartut tallimat Nuummi Katuami pingasunngornermi unammillutik ilisimatusarfigisaminnik saqqummiussilluarnequsaapput. Regina Møllerilu tassani ajugaavoq. Unammisitsinermik aaqqissuussisoq Arctic Hub tusagassiuutinut nalunaarummi paasissutissiivoq. Regina Møller Aalborg Universitetimi ph.d.-nngorniartuuvoq. Taanna suliamini kalaallit innuttaasut piujuartitsisumik ineriartortitsinermut qanoq isiginninnerannik misissuivoq. Taassuma Tunumi nunaqarfik isertoq paasisassarsiornermini aallaavigaa. Ilisimatusartullu ajugaanini tupaallaatigaa. Assut tupaallaqqaqaanga. Eqqarsaatigivallarsimanngilara ajugaassallunga, taamaallaat tassa pingaartikkakku scenemukarnissaq taavalu paasisakka pillugit taakkua saqqummiunnissaat. Ajugaasoq tammajuitsussarsiaqarnermi saniatigut 50.000 koruuninik tunineqarpoq. Tamakkuupput Qanoruumi nutaarsiassaatigut, qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.